Родион Дмитриевич, изеннер. Изеннер. 1 июньда «Хабар» газета позының пайрамын, 90 чылын таныхтабысты. Ол пайрам че хайди ирт парды? Сағынчам, пайрам иртірерге ол уғаа сағыссырастығ полған. Июньда алза, минің ол пастағы опыт газетада, и соонаң, ну, тиксі хайди чоохтанарға чарир, хома нимес ирт парды. Ӧрінҷең ниме кӧп полған пайрамнаң. Июньда улуғ алғыс читірерге сағынчабыс, ниме, пістің устағҷыларыбысха, пістің тӧстегҷілерібіске, учредительлерге, правительство, паза правительство пазына, Виктор Михайлович Зиминге, андағ улуғ сыйых ӱчӱн. «Хабар» газета 90 чылына наа автомобиль сыйлап пиргеннер. Мин сағынчам, піс анаң ол сурығды турғысхан полғабыс пайрам алнындох. Че прайзына, сағынчам, уғаа ӧріністіг, чабыстығ полған наа машина, салоннаң сыйлап пиргеннер. Ол машина пістің тоғазыбысты чахсыландырарға, хынығ арах идерге, пістің ырах аалларға чӧріп турарға уғаа туза полар. Сағынчам, ол машина позының кӱстеен толдырар, тузазын кӧргізерге кирек. Паза ідӧк алғыс читірчебіс пістің пайрамда пістің тоғынҷыларыбысты, хабарҷыларыбысты алынҷа сыйыхтарнаң таныхтааннар. Кӧзідімге алза, Анатолий Егорович Султреков, Илья Прокопьевич Топоев, Алевтина Ананьевна Субракова, ол пістің ӱр тоғынчатхан пістің матырларыбыс, оларға «Тоғысчы матыр» медаль республиканың сыйлааннар, читіргеннер. Паза ідӧк алғаннар аарластығ пічіктер пістің тоғысчылар Елена Михайловна Чизыбаева, Николай Михайлович Султреков паза Инора Матвеевна Боргоякова. Кӧп кізі пістің алғысты салған республика пазының. Мин сағынчам, ол танығлар, ол сыйыхтар кізінің кӧңнін кӧдірер, тоғысчыларның кӧңнін кӧдірер. Че ідӧк ол нандырығлығ тоғыста ла анаң андар улам ипти, кӧдіре, кӱстеніп тоғысты апарарға. 90 чыл сыннаң даа асхынах нимес тус, сірерге че хайди пілдірче пу танығ? Сынап, ол 90 чыл, ол олаңай ла сан нимес, я. Ол 90 чыл пістің чирібістің, Хакас чирінің кӱннің сай иртчеткен чуртазы, тархыны, орыс тілінең аны летопись тіпчелер, я. Но мин адирчам, ол пістің чирібістің, пістің чоныбыстың тархыны. Хайда 30 чыллар, хорластығ чыллар, хайда чаа чыллар, я, чаа тузындағы чыллар, чаа соондағы пӱдіріглер, 60-70 чыллардағы пӱдіріглер, 90 чыллардағы алызығлар. Ол газета, ол пістің тархыныбыс. Паза ол газетаны ит парған, тут парған кізілернің чуртастары, оларның, сағысха кирзе, 30 чылларда интертескеннер піреелері, я, 40 чылларда Илбек Ада чаада аралас пістің журналисттер чат халғаннар чаада. Паза чаа соонаң ідӧк тӱспен, тӱзімніг істенгеннер. Ол пістің улуғларыбыстың, ветераннарыбыстың чуртазы, республикабысты, Хакасиябысты чахсы идерге кӱстенізі. Піс аны ундутпасха кирекпіс, піс аны хаҷан даа паалирға кирекпіс. Аннаңар ол олаңай ла сан нимес. 90 чыл аразына Хакас газетазының ады, ниме, тӧрт хатап алысхан. Пастап ол «Хызыл аал» адалған, анаң «Ленин чолы» полған, амды «Хабар» тіп адалча. Хайди санапчазар, пу ады халар ба, алай аны алыстырар сағыстар пар ба? Хайди даа адалза, ол газета, ол пістің чалғыс газета, хайзы пістің чонға, мин сағынчам, кӧні туза итче, ол пістің хакас тілібісті, хакас кибірлерібістеңер кӱннің дее сай пазып, чонға читіріп, тіл алысча, я. Мин сағынчам, ол саринаң газета уғаа улуғ хозым итче. Пістің чонны 30 чылларда, пістің чонны піріктіреріне, мин санапчам, ол уғаа улуғ хозым иткен. Хаҷан піс сағайлар, хаастар, шорлар, хызыллар аданып ары-пеері тартылысчаңда, хаҷан ол 17 чылдаң сығара хакас съезді, пастағы съезд ирткенде ох чох турған. печатное издание хакас тілінең сығарардаңар. Че 10 чыл пазынаң печатное издание сых парған, и мин сағынчам, газета ол туста чонны піріктіреріне, хакас тіп аданарына уғаа улуғ хозым иткен. Ол тустаң сығара пістің хакас литература тілі тӧстеліп парысхан, ӧс сыххан. Ӧӧнінде, мин санапчам, газета тоғынҷылары ол чӧрімге улуғ хозым иткеннер. Газетада хаҷан даа тоғынғаннар пістің писательлер, я. И ам даа писательлер тоғынчалар, писательлер олар тілні пайытчалар, тілні алғытчалар, ӧскірчелер. Писатель дее нимес, пістің журналисттер кӱннің тілбестігінең айғазып, тілібісті пайытчалар. Мин санапчам, кӧрібізерге чарир 30-40 чыллардағы номерлерді, и амғы чыллардағы, 80 чыллардаң сығара пасти кӧрзең номерлерді, кӧрінче, хайди пістің тілібіс алыс парған, хайди пістің тілібіс пайып парған, я. Мин сағынчам, ол саринаң мында таласчаң ниме чоғыл, газета ол улуғ хозым итче. Анаң ары пӱӱн хайди даа адалза, мин сағынчам, піске чонға пір оңдайнаң сағынып, ынағ полып, пазынарға кирекпіс. А пӧгер сурығлар олар пӧгіліп одырчалар. А почта пастыра тарадырының пасха че, сірер хайдағ хоза оңдайлар тапчазар пӱӱнгі кӱнде? Туғанзы прайзы пілче, я, піс Ағбанда таратчабыс. Ағбанда, мин аннаңар уже кӧп чоохтаам, піс анаң пасчабыс. Ағбанда пістің ам 26 ча учреждение, хайзында піс газета таратчабыс. Позыбыстың автомобильнең, машина, редакцияның машиназынаң, сыххан кӱн хакас учреждениелерҷе таратчабыс піс. Ол пістің институттар, пістің театрлар, пістің школалар, хайда хакастар ӱгренчелер, больницалар, пар министерстволар, хайзылары пасчалар, анаң ары мин оларға прайларына, поликлиникалар, мин оларға прайларына алғызым читірчем. Ідӧк піс таратчабыс Таштып, Асхыс паза пӱӱнгі туста Шыра аймаанда, позыбыстың анда тоғынчатхан корреспонденттер, пістің ӱс кізі анда тоғынып парчалар. Асхыста Идемешев Михаил Асапович, Таштыпта Кунучак Георгий Сергеевич тоғынып парча, Шырада Фрозорова Надежда Лазаревна, ол позы Саламачева. Вот ол ӱс пістің сапкор пӱӱнгі туста 300 азыра, 350-ҷе экземпляр газетаны тарт парыбысчалар. Неделяда, пятницада пір хатап киліп, ӱс номерді пір саңай апарыбысчалар. Сағынчам, ол саринаң оларға кӱстенчелері ӱчӱн ідӧк алғыс. Ідӧк пістің коллектив прайзы даа кӱстенче, газета пазыныс тузы парчатса, улуғ Ағбандағы учреждениелердең палғалыс тудып, піреелері аалдағы туғаннарды хайди даа пазындырып, ниме, чоохха парчалар. Мин сағынчам, ол саринаң прайзы даа кӱстенче ол подписканы кӧдіріп аларға. Хайзы ӱн пістің подписка пӧзік полар, я, тиражыбыс улуғ полар. А ӧзен пістің газетабыстың сӧзінің кӱзі полар. И сағынчам, пасха даа чон хайарлар, хаҷан олар постарының улуғлапчалар, улуғлапчалар газеталарын, тілін, культуразын, я, хаҷан телевидение, пос телевидение кӧрчелер, театрға чӧрчелер, концерттерге чӧрчелер. Вот анда даа, вот, мин сағынчам, ол чахсы кӧзідім пасха чонға. Пайрам мынаң на тоозылбинча, ол чыл тооза апарылар, я, хайдағ пӧгіннер мынаң пасха? Я, сынап андағ, 1 июньнең пайрам тоозыл парбас. Мин сағынчам, піс ол рубрикабысты газетабысха 90 чыл аны узарадыбыс. Сизінгенде хығырығҷыларның чахсы ӱндезіглер парча ол 90 чыл. Андох пістің и газетаның тархынына айланчабыс, я, тоғынған кізілерді сағысха киріп адапчабыс. Ол рубрика пістің узарадылар анаң андар. И паза пістің пӧгін пар, пайрамға піс аны маңнанмин халдыбыс. Пірее, ну, кӧні адаза, ол тоғысха ахча читіспин парған. Піс газетаның тархынына чарыдылған чыынды тимнепчебіс. Анда полар ол мындағ чыынды, хайзында ол 20-30 чылларның пасти. Хайдағ-да очерктер пістің андар кір парарлар, ол тусты чарытчатхан, я. Хайзылары ол пістің газетада сыхханнар, ол 90 чыл рубрикада. Анда парар ӱр тоғын салған хабарҷыларның ары чоохтар, материаллар хайдағ-да парарлар, чуртас чолына тилчеткен, биография тилчеткен, ӱр тоғын салған хабарҷыларның, полар, пістің анда чарылысчылары полар, пістің анда полар хабарҷыларнаң пасха ӧӧн редакторлар, хайзылары 90 чыл аразына газетанаң устааннар. И паза прай тоғынған кізілерні, ну, чӱзер кізі тоғынған, я, 90 чыл аразына. Прайзынаңар пас полбассың, вот ол тоғысха, пістің нандырығ тоғысха парған апарчы Анатолий Егорович Султреков, ӧӧнінде ол составитель полып, ол тимнепче материалларның. Прайзынаңар пас полбассың, кем-де хайға пічікке кірбин халар, но аттары даа ползын, но мин санапчам, пу ол тоғыс, ол полар тӧстіг мының соондағы газетаның тоғынҷыларына, чиит тӧлге, хайзыларының и ізенчебіс, газетаның 100 чазы полар, я. Но піс аны пӱӱн ит салзабыс, ол полар тӧстіг, ол полар кӧстіг, мының мындары аны, ол чыындыны, ол книганы иптеп, улам иптеп, алғыдып, улам сілігде сығар саларға. Ол полар пістің хакас газетаның тархыны. Мин сағынчам, ізенчем, ол соондағы чылларда ол іди ӧс парыбызарға кирек, ол книга поларға кирек андағ. Алғыс ползын, Родион Дмитриевич, пӱӱн пістерге киліп парғаныңар ӱчӱн. Газетаның тоғызы мынаңар тӱзімніг ле парып одырзын, хығырығҷылар саны хозылзын, тиражы ӧссін. Анымҷохтар. Анымҷохтар. Алғыс сірерге.